Hetan sobriñu nia futuru, IV hanesan labarik nia aman, Tatiun na'in-rua to'o baixa iha ospitál. Kazu ne'e akontese iha Kampung Baru, Dili, loron 27, segunda ne'e, bainhira vítima sira atu bá bolu suspeitu nia oan ba Mascarenhas atu bá eskola, to'o iha Kampung Baru, suspeitu lakohi fó nia oan. Entaun vítima sira ko'alia ho suspeitu kona-ba labarik ne'e, maibé suspeitu nafatin la fó, hodi mosu problema boot, to'o suspeitu taa vítima na'in-rua to'o tama ospitál. Tuir kronolojia, kazu arma brankas ne'e akontese iha aldeia 04 de Setembro, Kampung Baru, vítima na'in-rua husi Mascarenhas atu bá foti sira-nia sobriñu iha Kampung Baru. Husu lisensa ba suspeitu nu'udar aman, hodi fó labarik ba Mascarenhas para haruka bá eskola. To'o iha Kampung Baru, suspeitu nu'udar aman la aseita nia oan fila ba Mascarenhas. Entaun vítima na'in-rua kontinua ko'alia ho suspeitu para lori labarik. Maibé vítima la hatán ho mamar, entaun mosu konfrontu uitoan entre sira na'in-tolu, to'o suspeitu foti katana, taa vítima na'in-rua, na'in ida hetan pankada iha kotuk laran, ida seluk iha ulun fatuk no matan fukun. Iha ne'ebá suspeitu hakilar maka'as ba joven sira iha bairru laran. Joven sira bairru laran mós sai hotu hodi baku sira na'in-rua. Iha ne'ebá suspeitu hakilar maka'as ba joven sira iha bairru laran. Joven sira bairru laran mós sai hotu hodi baku nia rian na'in-rua ne'e. Arma brankas ne'ebé mak akontese iha aldeia 04 Setembro iha Kampung Baru. Kazu ne'e akontese tanba ita-nia lezadu sira husi Mascarenhas atu bá iha Kampung Baru, bá suspeitu ninia uma, hodi foti sira-nia sobriñu, para atu lori fali mai hodi eskola tanba durante ne'e lezadu sira maka hakiak sira-nia sobriñu ne'e to'o boot. Tanba sira-nia sobriñu ne'e, aman rasik maka suspeitu. Aman rasik maka suspeitu. Entaun lezadu sira to'o iha Kampung Baru, atu husu lisensa para tama uma atu foti sira-nia sobriñu mai fali iha Mascarenhas, suspeitu la aseita, la hatán, entaun sira halo konfronta uitoan ho liafuan, suspeitu foti katana, taa ba iha ita-nia lezadu na'in-rua, ida taa iha kotuk laran, i lezadu ida fali taa iha ulun, matan fukun, no mós sulin sai raan maka'as. Tanba ne'e maka suspeitu sira, iha momentu ne'ebá suspeitu sira mós hakilar ba joven sira ne'ebé maka hela iha bairru laran, sai hodi baku likus lezadu na'in-rua ne'e. Agora, iha kazu akontesimentu ne'e karik, ita-nia patrulla Dom Aleixo to'o kedas iha fatin akontesimentu, local do crime, hodi halo kedas kapturasaun ba suspeitu, mai, lori mai prosesu, depois detein 72 horas, hodi aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Vítima sira bá halo, kontinua foti hotu hodi bá halo tratamentu iha ospitál. Sira fó ona, depois tratamentu, sira fó kedas deklarasaun ba iha polísia para ita kontinua halo prosesu. Suspeitu nia oan rasik, profesór agora sei hela iha suspeitu. Tanba hela suspeitu ninia uma tanba suspeitu ninia oan rasik. Arma branka sira uza katana, buat sira-ne'e ita asegura hotu ona para ita. Iha akontesimentu ne'e, patrullamentu Dom Aleixo to'o kedas iha fatin akontesimentu, hodi kaptura kedas suspeitu, no vítima na'in-rua konsege lori ba halo tratamentu iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.